Пӗр ӗнерен 7000 килограмм сӗт. Етӗрне районӗнчи «Ленинская искра» колхозра иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх сӑвӑм чи пысӑккисенчен пӗри. Хуҫалӑхра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Етӗрне районӗнчи «Ленинская искра» колхозра эпир ахальтен пулмарӑмӑр. Республика шайӗпе сӗт суса илес тӗлӗшпе кӑтартусем чаплах мар пулин те кунти фермӑра вара сӗт-ҫу ҫӑтмахӗ. Пӗр ӗне пуҫӗнчен ҫулталӑкне 7000 килограмм сӗт суса илеҫҫӗ. Етӗрне районӗнче ку чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри шутланать. Хуҫалӑхра пирӗн икӗ ферма, икӗ участокра. Сӗт яратпӑр эпир тӑватӑ сӗт заводне яратпӑр ӗнтӗ. Хамӑр республикӑра та яратпӑр, юнашар республикӑсене те яратпӑр, регионсене ӗнтӗ. Хакӗсем пурте сӗтре те пӗрешкелех. Шутлас пулсан дояркӑсем пӗр 7-8 илеҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсем икӗ сменӑпа ӗҫлеҫ. Пӗр сменӑпа ӗҫлес пулсассӑн вӑл, значит, пысӑкрах пулать ӗнтӗ. Дояркӑсем ятарлӑ оборудованипе сӗт суни ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать теҫҫӗ. Тахҫан фермӑна ирпе ирех тӑрса килмелле пулнӑ пулсан, халӗ вара ҫемье валли ирхи апат пӗҫерсе хӑварма та вӑхӑт ҫитет теҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш зарплата анне вырӑнӗнче фермӑра ӗҫлесе седьмой класра 140 тенкӗ укҫа илсе малтанах шутлаттӑмччӗ мӗн тесе. Качча каяс пулсан та мана ферма ӗҫӗ тесеччӗ. Качча килсессӗнех ялта пурӑнкаларӑмӑр. Кайран тем килӗшмерӗ хулара. Пенсие тухсассӑн так и ялах чун туртрӗ. Малтанхи шутланӑ ӗмӗт ман пурнӑҫланса пычӗ. Кунта фермӑна тухса ҫӳресессӗн чун уҫӑлать. Килте те кил хушшине тухсассӑн выльӑхсемпе мӗн тӑван унта калаҫатни, мӗн тӑван вӗсемпе, мӗн туса каять, чун уҫӑлса каять. Пысӑк тупӑш илесси, паллах, фермӑра вӑй хуракансенчен те нумай килет. Акӑ Шупашкарта аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк ветеринар пухнӑ пӗлӳпе ялта усӑ курма шутланӑ. Хам ял ҫынни пулнӑ пирки ял хуҫалӑх хуҫалӑхри чӗрчунсем мана ҫывӑх пирки ялта юлма шутларӑм. Кунта ӗҫленӗ ӗҫлеп тата тата ҫак вӑхӑтрах эп хамӑн специализаципе тата дальше вӗренетӗп. Эп 12-мӗш ҫулта аспирантура вӗренме кӗртӗм. Саша паянхи кун ытти ҫамрӑксемшӗн ырӑ тӗслӗх. Колхозра паянхи куна ҫамрӑк вӑй ҫитмест. Кунта техника ҫӗнӗ, ӗҫӗ вара пурин валли те ҫитет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.